Once again, maupay nga gab-i ha iyo. Nag-take two. Kasi ambot ano nangyari. Ambot ano nangyari sa nag-loading siya, nag-loading. So, take two, mga kasangkayan. Okay, padayon kita pag-pray, mga kasangkayan, an aton signal. But magpe-pray kita para han aton bungto. Ginoo, daghang salamat, Lord, han amon mga kasangkayan. Ginoo, amon mga kabugtoan nga nagkaupod ha amon, Lord, ha amon live yana nga gab-i. I-bless mo, Lord, an mga bungto kon diin mo sila ginbubutang, Lord. I-bless mo an ila mga mayor, vice mayor, tanan nga mga konsehales ha bungto, ha ira barangay, nga magkamay-ada, Ginoo, maupay nga surosarabot during hiton Christmas. Lord, we pray for the protection nga imong gihatag ha matag usa nga panimalay, protection, Ginoo, han ira mga lugar nga diin sila ginbubutang nimo. And damo nga salamat, Lord, han imo pagbendisyon. Bisan man, Lord, an amon mayor dinhi ha Tanauan, i-bless mo an iya, Ginoo, mga programa. Yes, O Lord Jesus. I-bless mo, Lord, dihugi siya, Lord. Tudloi siya, Ginoo, ano it wisdom nga iyang pagabuhaton para han amon bungto. Nga ikakaupay han amon bungto, Ginoo. Lord, i-bless mo an iya asawa, hi Ma'am Penny Tecson, pati niya mga anak, pati niya mga konsehales, Lord, pati mga kapitan nga magkaurusa, Ginoo, para han ikakaupay han bungto. Yes, O Lord. Lord, i-bless mo pati hi Roxanne, Ginoo, nga iya assistant, Lord, iya pamilya ni Roxanne. Padayon ka, Ginoo, magapanalangin sa ila mga kinabuhi. Ano pa man, Ginoo, nga mga threat, Ginoo, nga ira, Ginoo, nababatian, Lord, ikaw, Ginoo, magakapot sa kinabuhi sa imong mga katawhan dinhi ha bungto han Tanauan. Lord, magkamay-ada, Ginoo, gugma an matag usa. Magkamay-ada, Ginoo, pagsinabtanay, Lord. Magkaada, Ginoo, hin kalinawagan sa matag usa, Ginoo. Ngan waray buhat han ang kaaway nga pag-destroy han amon bungto, pagsira han mga tawo nga imong ginbutang han amon bungto, Lord, nga mga leaders, Lord. Lord, salamat han ira mga kinabuhi, kapti, Ginoo, para han imo kahimayaan ngan ikakaupay han amon bungto. In Jesus' name. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Thank God. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Ikaw ang kinahanglan ko, Ate Bec. Kinabuhi ko mabun-an, ura-ura na hin butlaw, nagbag-o la an akon pag-abang, agihan mga hata. Nawara an kabidoan. Yes, amen. Oh, Lord. Nagmaupay an kahimtang. Paglaom ko, tikang la ha imo. Ikaw an kinahanglan ko. Han akon pagkarawta, han gugma nga hatag, kalipay an akon inabang. Imo lang ko gintambal, ul-ol han kasingkasing, napara an tanan nga kurikot. Kinabuhi nagbag-o. Yes, nagti-TikTok kita, mga kasangkayan, kasi nag-loading kami at nautod. So, ito, TikTok na tayo. Okay, yes, Carmencita, naglo-loading kami. Tigda la. So, Ate Mercy, thank you han maupay na signal. Yes, baka ba nakabalik kita. Okay. So, aton matag usa, maupay nga gab-i, ngan Nashlin Corner. Okay, magandang gabi sa'yo, Naslin. Nagmaupay an kahimtang. Ikaw ang kinahanglan ko. Han akon pagkarawta, han gugma nga hatag, kalipay an akon ginabat. Imo lang ko gintambal, ul-ol han kasingkasing na para an tanan nga kuri. Alright. Purihin natin ang Diyos. Tayo po'y manalangin, mga kaibigan, sa mga oras na ito. Ako po'y mananalangin na ang Diyos po ang patuloy na kumilos sa ating mga puso at patuloy tayo na pagpalain ng Panginoon. Panginoon, salamat po ngayong gabi sa aming mga viewers. Lord, ikaw ang Diyos na patuloy na kumilos sa kanilang mga puso. Ang aming dalangin, Panginoon, na ang iyong presensya ay patuloy na sumama sa amin, Panginoon. Lord, as we celebrate this holiday season, Panginoon, na walang iba na kasama namin, ikaw ang Diyos na kasama namin. You are Emmanuel. Lord, ang aming dalangin, Panginoon, sa lahat ng aming mga kaibigan, Lord, na patuloy mo sila, Lord, gabayan araw-araw. Yes. Ano man ang kanilang pinagdadaanan na mga problema, ikaw an baton han ira problema, Ginoo. Sanglit, Lord, akon pag-ampo nga padayon ka, Dios, magahatag ha amon kusog yana nga gab-i. Bisan hini nga halipot nga higayon nga kami nagkaurusa, Lord, salamat han imo mga pulong nga nagdadasig ha amon kinabuhi. Lord, patuloy mong pagpalain ang iyong mga anak ngayong gabi, Panginoon. Lord, lalong-lalo na sa aming mga OFW na mga kaibigan. Yes. Lord, patuloy mo silang i-bless ang kanilang mga buhay, Panginoon, spiritually, emotionally, at anuman ang kanilang mga pangangailangan, at anuman ang kanilang mga problema, Lord, samahan mo sila. Ikaw ang aming Emmanuel ngayong Christmas, Panginoon. Thank you, thank you, Lord, sa patuloy mong pagkilos sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Mister Vion, good evening sa'yo. Good evening, Kuya at Ate Bec. Mega shout out sa lahat ng nandito. God bless. Okay, ang ating kaibigan, Mister Vion, thank you for coming in. Salamat po. Okay. Oh, nawala tayo pero bumalik tayo. Ganyan talaga, ano, ang buhay. Minsan nawawala, minsan bumabalik. Okay. Okay, Ate Bec. O, kung meron po kayong, ano, meron po kayong prayer request, ay pwede po niyong i-comment sa ating live chat. Pwede niyong comment. O di kaya i-share kay Ate Bec, ano, sa Messenger. Yung iba hindi makag-comment dito sa YouTube dahil wala kang Gmail account, ay pwede kang mag-share sa iyong prayer request at mananalangin tayo sa mga oras na ito. Okay. Praise God. So, thank you po. Yes, hallelujah. Sabi ni Ate Judith, Kuya Joel, salamat han mga panalangin. Thank you, Pastor and Pastora and the leaders of Jesus Our Refuge. And thank you, Ate Martha Lonzaga and Kuya Jojo for the wonderful gift. Amen and amen. Thank hand t-shirt, Ate Mercy, from Ate Mercy. Oo, sigurado ako na masaya ang mga mag-asawa, no? Mga leaders naton kanina, Kuya Joel, no? At saka yung mga ating mga kabugtuan, yana nga Sunday, may-ada gihapon ito. Oh, sikreto lang. Secret. Okay. Okay. Lahat tayo may mga blessings. Oo. Okay, so, Praise the Lord. Maupay gud an Ginoo ha aton nga tanan. Okay? So, lahat tayo nagpapasalamat sa Ginoo. Sabi ni Ate Maria, "Pastor, parehas kayo na advice na pastora ha church namin dito." Amen. Alright, oo. So, i-regards mo kami sa iyong pastor dyan. Oh, pastora, oo. Okay, so mga kasangkayan, may-ada kita 7 million nga kaibigan naton yana. So, sugaron ta la anay ini, magpapasalamat kami han iyo pagpakig-upod ha amon yana nga gabi, mga kasangkayan. Tikang ha amon kasingkasing, dako it amon kalipay nga diri kamo nabulag ha aton programa. Oo. Ngan kami nalilipay kon kita nagpoprograma na tungod ha iyo mga kinabuhi. An Dios magabendisyon ha iyo. Ini Ate Rebecca nagpapasalamat ha iyo. Ngan magkikita kita buwas hiton alas 9 gihapon. Oo. So, yung mga walang, ano, wala pang Gmail account, gumawa kayo ng Gmail account para makapasok po kayo, maka-join po kayo sa ating pag-comment, ano, sa ating live chat. So, hangga't makakaya natin bukas, kasi December 24, yun po ay pang-apat na buwan. Okay? Tomorrow night is fourth monthsary. Pang-apat na buwan po ng programang ito since August 24. So, December 24 ang pang-apat po na buwan. So, meron po tayong mga surprises bukas ng gabi. Okay. Ate Bec, di ba? Oo. Naghahatag hi Kuya Joel hin load. Okay. So, abangan po natin. Okay, sabi ni Ate Carmen, "Kami lahat dito sa Imus nagpapasalamat ha iyo. God bless you both and Merry Christmas." Okay, Carmencita, sa lahat ng nasa Imus, Cavite, ano, yung mga kapatid ni Ate Carmen, lahat po kayo ay panalangin po namin na patuloy kayo na sumunod at maglingkod sa Panginoon. Kahit malayo tayo sa isa't isa, malapit din dahil po sa mga panalangin. So, God bless you. So, kung kayo po ay gustong mag-sign off, you can sign off po at hintayin namin po kayo na mag-sign off. At dito lang kami ni Ate Bec. Okay. Bye. Han baton han imo problema, nagpapasalamat kami ha iyo, iti Ate Rebecca. Don't forget to like, share, pero hindi ka makaka-like, Ate Bec. Comment, and subscribe. Kung diri ka maka-like, and diri ka, yes. Tomorrow na lang, tomorrow. Yeah, tomorrow na lang. Okay. Oo. Sige, bye. Ha iyo, mga kasangkayan. Good night and Merry Christmas. See you tomorrow evening at 9 gihapon. Opo, oo. So, bukas po. God bless. Good night, Ate Bekbek Valera, good night. Oh, good night, ha. Good night, Carmen. Bye po. Ginpipiraw na daw si Nanay. Bye, Nanay Pasing. Oh, good night, Nanay Pasing. Good night. Good night, Ana Maria Isabelo. Good night, Ate Bikay. Anay, anay, anay. Pangin kita. Ay, ganun. Makaka-copyright na tayo. Ano? At totoo pang ligaw. Okay. Again, music, yeah. What a music. Alright, good night. Good night ha iyo. Good night. Ana Maria Isabelo, Ate Eva Constantino, good night. Okay. Ate Sara Gallaron, good night. Ate Mercy. Ate Marta. Ate Marta. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. See you tomorrow. Han akon pagsarig ha gahom han Ginoo, diri na mahahadlok umabot man an kabidoan, kay paglaom ngan katalwasan ko hi Jesus. Nabug-os an akon kalipayan, nawara mga pagruhaduha. Nakita na han dalan nga akon ginlalaktan, kay hi Jesus aadto man naghulat. An kadaugan akon hinkit-an, han akon pagsarig ha gahom han Ginoo. Bye-bye, Joaquin. Diri Good night. Good night, baby. Bye-bye, baby. Mapapara akon paghigugma, bisan pa kon kumain ka, diri gud mabaya. Ha kada kakadtuan akon kaupod mo pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo pirmi. Akon kaupod mo ha kada problema, malalauman mo. An akon paghigugma amon magmamangno pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi. Akon kaupod mo ha kada problema, malalauman mo. May-ada daw la iba ha im nahigugma nga sugad han Ginoo ginbuhat ha imo nga tanan hingalimti nga daop nga yana. Pirmi, ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod. para an tanan nga kurikulo. Kinabuhi nagbag-o, agi ha imo. Ikaw, Jesus. Oo, Ate Teresa, no? Kanina nagkaroon ng, ano, internet problem dito, kaya nag-loading kami at nag-take two. Oo. So, mababasa rin yun. Kung na-send mo yung, ano mo, yung message, mababasa rin yun. Oo. Nasa take two po tayo, take two. So, salamat po sa iyong time. Pagpalain po kayo ng Panginoon, Ate Teresa. Kailangan kang gumawa ng, ano, ng account, Ate Teresa. Ang kailangan mo lang, magpatulong ka lang sa mga anak mo, Gmail account. Oh, Gmail account. At saka, kailangan alam mo yung password. Okay. Good night, Ate Teresa. God bless you po. God bless. Good night. Merry Christmas. Oh, Merry Christmas. Agi ha imo, ikaw, Jesus, an bulig ko, ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Thank you po, Ate Teresa. Good night. Merry Christmas. Ako nagkakanta hadto, kundi diri para ha imo, O Ginoo, tungod diri ako maaram han kahulogan. Akon ngani waray gud hinungdan yana an musika nga hatag, natikang ha kasingkasing ko ini nga awit. Pagdayaw ha imo, tungod gintubos ako. Sanglit an awit ko ha imo. Jesus, an akon musika, naghahatag hin kadasig ha kada letra nga nota. Jesus, an akon musika, akon naghahayag ha kada pagkanta nga hi Cristo buhi akon. Yana an musika nga hatag, natikang ha kasingkasing ko ini nga awit. Pagdayaw ha imo, tungod gintubos ako. Sanglit an awit ko ha imo. Jesus, an akon musika, naghahatag hin kadasig ha kada letra nga nota. Jesus, an akon musika, akon naghahayag ha kada pagkanta nga hi Cristo buhi akon. Jesus, an akon musika, naghahatag hin kadasig ha kada letra nga nota. Jesus, an akon musika, akon naghahayag ha kada pagkanta nga hi Cristo buhi akon. Hi Jesus kudlaan mabaton ha aton mga kinahanglanon. An iya kagamhanan nga tanan ko ihahalad ha iya. An kadaugan akon hinkit-an, han akon pagsarig ha gahom han Ginoo. Diri na mahahadlok, umabot man an kabidoan, kay paglaom ngan katalwasan ko hi Jesus. Nabug-os. Umabot na liwat an bag-o nga aga, ngan ini nagahatag hin bag-o nga paglaom. Kon kagab-i man, ikaw nagmasurud-on. Tungod an problema nga diri mo naiilo. Yana nga aga, sangkay ko, maaamkon mo an kamurayawan. Magsarig ka la ha Dios, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabug-at an aton ginpapas-an, ha mga pag-ampo naton kita magin madinarag-on. Di ka magruha-duha, kan Jesus ka la magsarig, ha iya mga iginsaad imo la lauman. Hiya an suok masangkay, marig-on nga sarandigan. Hiya ha aton nagsasaad nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Nagaagi an kagab-ihon, pag-abot han kaagahon. Nagaagi an paras-anon, kon hi Cristo ada ha imo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. Atubangon mo nga may kalipay, ngan magdayaw ka ha iya. Hiya an suok masangkay, marig-on nga sarandigan. Hiya ha aton nagsasaad nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Lalalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Nagaagi an kagab-ihon, pag-abot han kaagahon. Nagaagi an paras-anon, kon hi Cristo ada ha imo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. Atubangon mo nga may kalipay, ngan magdayaw ka ha iya. Hiya an suok mo nga sangkay, marig-on nga sarandigan. Hiya ha aton nagsasaad nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Lalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Lalara, bag-o nga aga. Lalara. An kinahanglan mo im kaupod, kon kasingkasing mo nabibido, diri ka gud niya babayaan, diri ka niya papabay-an. Ha kada adlaw diri hiya nagbabag-o, pirmi tagod an saad ha imo. Hiya an im ginbibinili nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yana an suok ko nga sangkay. Kon hiya imo la tatapuran, sugat ko, sugat ko, hiya an sangkay nimo. An sangkay ko, an sangkay ko. Oh, hiya an sangkay nimo. An sangkay ko, an sangkay ko. Oh, hiya an sangkay nimo. Ha oras han akon panginahanglan, aada hiya kon im tatawagan. Bisan pa ha oras han kamaluya, ha Ginoo may nim kadaugan. Ha kada adlaw diri hiya nagbabag-o. Pirmi tangkod han saad ha imo. Hiya an im ginbibinili nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, hiya la an suok ko nga sangkay. Kon hiya imo natatapuran, sugat ko, sugat ko, hiya an sangkay nimo. An sangkay ko, an sangkay ko. Oh, hiya an sangkay nimo. An sangkay ko, an sangkay ko. Oh, hiya an sangkay nimo. Oh, hi Jesus akon hinihigugma, hiya la an suok ko nga sangkay. Kon hiya imo natatapuran, sugat ko, sugat ko, hiya an sangkay nimo. Hi Jesus akon hinihigugma, hiya la an suok ko nga sangkay. Kon hiya imo natatapuran, sugat ko, sugat ko, hiya an sangkay nimo. Hi Jesus akon hinihigugma, hiya la an suok ko nga sangkay. Kon hiya imo natatapuran, sugat ko, sugat ko, hiya an sangkay nimo. Ano gud karisyo kon naabot na an Pasko? May mga parol ngan dekorasyon an lalaga. Damo an naririsyohan, nanganganta, ngan damo an naninimba. Pasko marisyo tungod hi Kristo natawo na. May andam nga regalo, maninang ngan maninungon. Pasensya ka na kon ini 5 la nga piso, 5 la nga piso. Kundi labaw lugod ngan mas importante, nga hi ikaw manumduman nira. Pasko marisyo, tungod hini maghigugmaay kita. Ha Pasko naghihigugmaay, nga nagkikihatagan. Mag-uurupod kita, dayawon an ngaran niya. Oh, diri ba kon hiya umabot, an karuyag niya talwason, ha mga kasal-anan, iya kita huhugasan. Huhugasan. Usa gud la an aton paglaom hinin kalibutan. An Anak han Dios nga an ngaran Jesu-Cristo. Jesu-Cristo. Ngan kon hi Cristo waray ha kinabuhi mo, diri bug-os an Pasko nimo. Pasko Marisyo, kon hiya ada ha kinabuhi mo. Ha Pasko naghihigugmaay, nga naghihihatagay. Mag-uurupod kita, dayawon an ngaran niya. Oh, oh, diri bag-o niya umabot, an karuyag niya talwason. Ha mga kasal-anan, iya kita huhugasan, huhugasan. Wow! Usa gud la an aton paglaom hinin kalibutan. An Anak han Dios nga an ngaran Jesu-Cristo. Jesu-Cristo. Ngan kon hi Cristo waray ha kinabuhi mo, diri bug-os an Pasko nimo. Pasko Marisyo, ini pirmi la kalipay. Pasko Marisyo, kon hiya ada ha kinabuhi mo, ha kinabuhi mo, ha kinabuhi mo. Ha kada pag-abot adlaw han Pasko, nagkakalipay an kada tawo. Paglabay han adlaw, adlaw han Pasko, ano naman an masaliwan? Kalipay nga ira naangkon ha adlaw han katawo. Sugad la hin mga dekorasyon, pagkatapos han Pasko igintatago. Wow, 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 usa la gud an katuyoan nga may Pasko ha kasal-anan. An katalwasan ada kan Cristo. Ginhihigugma ka, magsarig ha iya, ngan kada adlaw mo pirmi gud nga Pasko. Ngan hini nga adlaw, adlaw han Pasko, panumduma an usa nga bagay. Han imo pagkabuhi hinin kalibutan, hi Jesus an sarigan. Kinahanglan la nga im karawton an iya mga regalo, paghigugma ngan kinabuhi nga amo gud la an kinahanglan han tawo. Wow, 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 usa la gud an katuyoan nga may Pasko ha kasal-anan. An katalwasan ada kan Cristo, ginhihigugma ka, magsarig ha iya, ngan kada adlaw mo pirmi gud nga Pasko. Usa la gud an katuyoan nga may Pasko ha kasal-anan. An katalwasan ada kan Cristo, ginhihigugma ka, magsarig ha iya, ngan kada adlaw mo pirmi Pasko. Adton una nga Pasko, sugad han iginsad, umabot an Mesias ha tuna. An langit may kidlat nga nagsusumat kon diin hiya sadang makikita. Han pagkaaga, mas masirak pa han bituon ha kalangitan. Amay hiya an tulay, an dalan ha pagdarakpan, an kamatuoran ngan kinabuhi. Nabaroan ko la hadto, may adlaw kada tuig, kon Disyembre na naman, an Pasko ginsasaurog, an iya iginsaad, akon la nahisabotan, Pasko di paliwat-liwat, ngan waray katapusan. Pasko na yana, amo an panahon, ha urukyan magtitiripon. Kon kikitaon, amo man liwat hadto, an hi Cristo an matawo. Ngan mag-urusa kita hin pagsimba, ngan ha Dios magsasarig kita. Nagdaot an gudma ta, kamurayawan ha tuna, kasal-anan gindaog niya. Nabaroan ko la hadto, may adlaw kada tuig, kon Disyembre na naman, an Pasko ginsasaurog, an iya iginsaad, akon na nahisabotan, Pasko di paliwat-liwat, ngan waray katapusan. Sa nga Pasko an ginhuhulat ko, matutuman usa pa nga iginsaad. Pasko nga tiabot, makuri tuoron, tuna nga nakaturok o nagmamataman. Ini an adlaw nga magpapamatuod, ha tuna hi Cristo buhi. An urhi nga Pasko, akon ginpapamulat, hi Cristo mapakanhi liwat. magmumurayaw an ngatanan. Kamurayawan nga natikang ha imo, naagihan ko ha kinabuhi ko. Kamurayawan nga akon ginhuhulat, akon Ginoo, ha kinabuhi ko. Ha kinabuhi ko. Tagan mo ako hin kasingkasing, pirmi may kanta tinauuri. Ngan itugto ha akon kinabuhi anhon paghigugma an akon kaaway. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. Tagan mo ako hin kasingkasing nga naluluoy, nagpapasaylo. Basi di ako ikaaway, an pagpailog akon ibunyog. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. An pagpailog, an pagpailog, an pagpailog an ighatag mo. An pagpailog, an pagpailog, bunga han buhi nga Espiritu. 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 Bisan pa man kon hain ka, Hinunumduman ko, bisan pa kon nalakat ka, di ka magkusa. An akon paghigugma amon magmamangno pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako imo kaupod. Diri gud mapapara akon paghigugma, bisan pa kon kumain ka. Diri gud mabaya ha kada kakadtuan, akon kaupod mo pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo pirmi. Akon kaupod mo ha kada problema, malalauman mo. An akon paghigugma amon magmamangno pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi. Akon kaupod mo ha kada problema, malalauman mo. May-ada daw la iba ha im nahigugma nga sugad han Ginoo ginbuhat ha imo nga tanan hingalimti nga daop nga yana. Pirmi, ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi. Kinabuhi ko mapun-an, ura-ura na hin butlaw, nagbag-o la an akon pag-abang, akihan mga hatag. Nawara an kabidoan, nagmaupay an kahimtang, paglaom ko tikang la ha imo. Ikaw an kinahanglan ko. Han akon pagkarawta, han gugma nga hatag, kalipay an akon inaba. Imo la ko gintambal, ul-ol han kasingkasing, napara an tanan nga kuri ko. Kinabuhi nagbag-o, agi ha imo. an kalipayan ko. Ikaw an kinahanglan ko. Nawara an kabidoan, nagmaupay an kahimtang. Paglingkod ha imo, ikaw an kinahanglan ko. Han akon pagkarawta, han gugma nga hatag, kalipay an akon ginabat. Imo la ko gintambal, ul-ol han kasingkasing na para an tanan nga koriho. Kinabuhi nagbag-o, agi ha imo. Ikaw, Jesus, an bulig ko. Ikaw an kalamragan ko. Ikaw an kalipayan ko. Ikaw an kinahanglan ko. Hi Jesus gud la an mabaton ha aton mga kinahanglanon. Akon nainabat an iya kagamhanan, nga tanan ko ihahalad ha iya. An kadaugan akon hinkit-an, han akon pagsarig ha gahom han Ginoo. Diri na mahahadlok, umabot man an kabidoan, kay paglaom ngan katalwasan ko hi Jesus. Nabug-os an akon